Biziwe ufuna ukwazi. Asithabulula umkhumbulo ke namhlanje njengoba namalanga amachumi amabili nantathu kuNdaka 2026 kulilanga lapho kwenziwa khona imali yokthoma imali yesimbi icoin ngo1836 sekwaba imali ekhona ukuthi ikhone ukuthenga uyakhumbula ukuthi ekadeni bekade kune bartering inika unginika ipuphu ngokunika inyama ngokuhamba kwesikhathi ke kwafakwa indaba yokuthengwa kwezinto 1836 imali yokthoma eyasetshenziswako ukuthi ilinganiswe nevalue yalokhu okufunako yathoma ukwenziwa ngaleli langa ngo1836 nguFranklin Bailey kanti kazi ke inarha ezinye ekubalwa ukuthi kwaba zinarha zokuthoma ezathoma ukuthi zisebenzise imali kubalwa iChina iAmerica nenarha ezinye ezilapha ke kuAsia ezathoma kadanyana ngo1618 ukuya ku907 kodwa ke imali abazenzako ngaleso sikhathi bengasiza imali ongakhona ukuthi uzilinganise nevalue yalokho ofuna ukukuthenga kodwa ke ngaleli langa America bathi nasi imali yokthoma ezakulinganiswa patsi nange ubrotho buyi10 rand thola imali mhlawumbe ke amacoin amathathu ayenza ivalue le ye10 rand akhona ukuthi akunikele ipuphu ye10 rand kwenzeka namhlanje ngomnyaka 1836 ngomswa uFranklin Bailey anga emkhanyweni uzwe amandla ikwekwezi FM Isizazimoto yo ikuphethe butshelela bukhanya ba